Rahina dibi kamargiang upacara Wana Kertih ring Pura Telaga Mas Lempuyang Luhur, Karangasem. Upacara puniki pinaka dudonan karya agung panca balikrama ring Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur, sane jagi kamargiang ring tanggal 20 Januari warsa 2019. Upacara Wana Kertih taler pinaka pamargin saking Sad Kertih nganutin sastra agama Hindu ring Bali. Pura Telaga Mas wantah magenah ring Desa Adat Purwayu, Desa Tribuana, Kecamatan Abang, Kabupaten Karangasem. Pura puniki sane pinih riin kapanggihin rikalaning tangkil ka Pucak Lempuyang. Pura puniki pinaka pura beji wiadin pura petirtan saking Ida Betara ring Lempuyang Luhur. Tiosan pinaka petirtan saking Ida Betara Lempuyang Luhur, pura puniki taler pinaka genah panglukatan wiadin panyucian majeng para pamedek sane jagi ngaturang bakti ring Pura Lempuyang Luhur. Upacara Wana Kertih ring Pura Telaga Mas kadulurin antuk sesolahan baris gede, rejang dewa, topeng miwah wayang lemah, kairing antuk tetabuhan. Upacara sane ngambil undagan utama puniki kapuput antuk tigang diri sulinggih Siwa Buddha. Bendesa Adat Purwayu, I Nyoman Jati, sane taler pinaka pangempon Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur maosang, upacara Wana Kertih wantah pinaka pahan saking Sad Kertih, sane tetujonipun wantah nglungsur karahayuan jagat. Parindikan sane pateh taler kabaosang Wakil Bupati Karangasem I Wayan Artadipa, sane taler ngrauhin pamargin upacara. Sasampun puput ngamargiang pangubaktian, upacara Wana Kertih puniki kalanturang antuk pamargin nglebang beburon ring tengahing alas sane semetinipun wantah negdegang saha ngabdi jagat mangda prasida imbang. Upacara Wana Kertih yang tujuannya adalah mengharmoniskan alam. Jadi buta hita menuju kita juga mengharmoniskan antara hubungan kita di masyarakat, khususnya manusia dengan manusia. Kemudian terakhir tentu jagadhita. Tujuan kita harmonis secara menyeluruh. Karena ketika bicara Tri Hita Karana, pasti harmonis kita hubungannya dengan Tuhan Maha Esa, harmonis dengan alam, dan harmonis dengan antar sesama. Tawur yang dilaksanakan pada hari ini bertujuan untuk menjaga keseimbangan dan harmonisasi alam kita seutuhnya, bahwa kita sebagai umat Hindu yang sangat menghargai semua ciptaan dari Tuhan Yang Maha Kuasa, dengan caru ini atau tawur ini adalah merupakan suatu bentuk korban suci yang kita laksanakan, utamanya di hari ini pada saat melaksanakan Wana Kertih untuk menjaga dan mengharmonisasikan antara alam dan isinya. Wewalungan sane kalepas minakadi menjangan, wenara, lelipi, klesih, paksi wiadin wewalungan tiosan. Tios ring punika taler kalaksanayang penghijauan antuk nandur tetanduran sane sampun arang kapanggihin, sakadi nandur taru majegau, manggis, juuk, mica, panili, miwah sedah. Indra miwah Winata, Bali TV.